sirimang-rimangion minggu nasomal napa 24 ton tahun B. Pajaho parjolo sian Yesaya biddu 50 ayat 5 satu sia. Pajaho paduahon surat apostol Yakobus biddu 2 ayat 14 satu sebelalu. Berita nauli Markus walu ayat 27 135. Di baga-bagahon panurirang Yesaya do sahalak parhobas bolon nalaho paluahon bangsa Israel. Totong do di parohaho debata bangsa Israel tung surape pulik nasida di tanah habuangan di Babilonia. Naing rodo haluaon nalaho pagkapon sahala parhubas nauduk marroha. Parhubas naolo marsitaonon holan humokop haluaon. Hagugon ni parhubas boloni marharuan sia debata. Ay gabe pangurupi na manotong do debata. Na pinaimana sian bangsa Israel ima naing ma dihirim jala ditada bangsa Israel nian isedo debata nasasitong na debata ima Tuhan na totong berade mangurupi jala peluahon alani ido asa dido debata marhite panurirang Yesaya unang hamu babiar pajahau paduahon patotahon ia dang marlapatan haporsiaoni moloso mulaulaun tung masai rikot tiado boton ni halak Kristen pakorhon ni namar haporsiaon ima patuduhon haporsiaoni di bagasan parulaun tohodo boy haporsiaoni paluahon alai iko boy manian tarida haporsiaoni di bagasan parulaun nang pabahenan natakas tung surape adong pamikirion nungagok beholan haporsiaon tungpe dang adong parulaon omma pamikirion naung sega jalan naung pilit marhaporsiaon Jesus dang naholan mangatusi isi Jesusi alai ikot totong do dipatuduhon di bagasan parulaon molo songoni lam manguluma haporsiaoni. Barita nauli di minggu nasomal napa 24 tonon mangodoson rekod ni panadayon na bagas maradopo Jesus. Manada Jesus dipatuduhon di bagasan panadayon nasitong maradopo Jesus sadiri. Nasoholan di begesabing, nasoholan di jaha, alay diremang-rimangi jala dihilalaho di bagasan parmuluan. Dihirim Jesus do asa ditada akasisian nai ibana di bagasar roha doho pangatusion na bagas na dipargugui tod di purbadia manada Jesus lapatan na makilalaho Jesus di bagasar roha na bagas jala saha di pardagingon di bagasan ngolu molo naing mangatusi ise do Jesus nasasetong na danggok molo holan saha pangatusion nasuruan bolon ni debata ama alai mangatusi parukilon silang natinhukda hata ni sisian ni Jesus na marguar si Petrus ho mesiasi ikoma gabe padohan ni halak Kristen di bagasan padohan ni takas do pangatusion ni si Petrus na marsitaono do Jesus holan humokop haluaon ni jolma ay marhite nama do Jesus ma Mesias nunga dirimang-rimangi lapatan ni silang ni Jesus na ikon ape tuhala Kristen padohan ni si Petruson marharwa may siyan haporsiaw na bagas panadayon na tung bagas jala pangaramang-rimangion siya roha na bagas parbueni pertinadan doho Jesus sada ipola na buhay si pabagason marhite akapajahaw di hari minggu nasomal na pa 24 ton tahun beon ima rekod manada Jesus di bagasan haporsiaon na bagas ikot di haporsiai jala ditadahala Kristen do Jesus maka porsiai Jesus dang boy holang sian haradeon laho manuhu silang doho parukilon
marukil holan humoko Jesus imata dana na bagas partina dan humoko Jesus. Alani ido asa deo doso Jesus hatana madok nasa nagyot mangihutton au di suadaho madirina di tuhu masilang natuibanai de hutto maau manada Jesus dang tuk holan maboto hagogon di Jesus sadiri natung masariko situtu ima ikod dihilana jolmai ido Jesus di bagasan ngoluna. Kita akan namang huto Jesus tung masai di hari kotodo para lealeota do Jesus hasadaota perhok ni hasadao do Jesus di bagasan hazol maun dang bui hita rak mardalan rak marukil makobasi akan namekmet alai marhite haporseau na bagas ikom margogo do hita padirgak mo Jesus di saluhut pakobasi otta parukilon mangadopi akagalubang ni parnguluan ikor radedo sumiahon hari kotan ni diri ikon ukak do hita madok parmahan na dingga do Jesus si pangajari do Jesus manang songon na ni dok ni panurirang Yesaya si pangurupi do debata boy do tatadda Jesus di bagasan parnguluatta nagok parukilon detik ki gudang ta urupi akan namekmet mangalehon hagugon tu akan nagale pasahaton hata tugar-tugar tu akan namalungun mangaleho sapiring si panganon tu akan namale mabay Jesus lam jonok jala lam takas dehita omma nanidok ni apostel Yakobus magopodo haporseau ni moloso tapatuduhon di bagasan pabahenan tung masay maoldo ni hilala hala Kristen manada Jesus molo soadong pabahenan na sayang dia ma lam tatadda Jesus di nguluta jala sayang dia ma lam barani jala margogo hita manuhu silang di Jesus Tuhan ma mamasu-masu amen.